Kalau kalian lagi cari mid tower PC case tapi mungkin udah bosan sama case yang lagi ngetrend di pasaran kayak NZXT S340, mungkin case yang akan kita review dari Vantex ini adalah jawaban kalian. So, stay tuned. So, di video kali ini kita mau mencoba untuk mereview case dari Vantex yaitu P400 Tempered Glass Edition. P400 Tempered Glass Edition ini merupakan update dari case edisi sebelumnya yaitu P400 non-TG yang dulunya cuma pakai side panel window standar dan sekarang diganti sama full tempered glass side panel. Walaupun case ini masih masuk ke kategori Eclipse series yang biasanya Vantex tujuin buat mid-range user, tapi untuk pasaran casing mainstream di Indonesia, harga case ini mungkin bisa dibilang cukup tinggi. Harganya berkisar sekitar 1,5 juta rupiah. Tapi walaupun begitu, menurut gue case ini udah bisa dibilang case premium. Kenapa begitu? Yuk kita bahas pertama-tama dari bagian depan. Di bagian depan, case ini memiliki front panel yang terbuat dari aluminium dengan desain yang simple dan modern. Front panel ini dihiasi dengan logo Vantex di bagian bawah dan di sini ada dua ventilasi di bagian bawah dan di atas yang berbentuk grill yang udah disertain sama dust filter. Di depan sini Vantex udah nyertain satu buah 120 mm fan dan di sini kalian juga bisa masang 3 buah 120 mm fan atau 2 buah 140 mm fan. Buat kalian yang pakai water cooler, kalian juga bisa pasang 360 mm radiator di depan sini dengan ngelepas cover ini dari PSU shroud. I/O panel ada di bagian atas case dengan speaker serta microphone jack yang menurut gue letaknya masih oke karena case ini nggak terlalu tinggi. Sayangnya case ini cuma punya 2 buah USB 3.0 yang menurut gue bisa dibilang sedikit buat case ukuran ini. Persis di sampingnya ada tombol power dengan lampu LED, tombol reset, dan sebuah tombol LED controller. Nah, dengan LED controller ini kita bisa mengatur warna LED yang ada di tombol power, di LED bagian depan case, dan RGB strip yang disertai dalam paket penjualan. Di atas ini juga ada ventilasi untuk 2 buah 120 mm atau 140 mm fan yang juga udah dilengkapi dengan dust filter. Yang perlu dicatat di sini itu adalah celah yang sempit antara ventilasi ini dengan motherboard. Jadi hampir nggak mungkin bisa buat kita-kita yang mau masang radiator di bagian atas ini. Even kalau kita pasang 140 mm fan di sini pun, ini bisa jadi agak mengganggu buat kabel 8 pin CPU di sini. Di bagian belakang ada tempat untuk PSU di bagian paling bawah dengan dust filter persis di bawahnya. 7 buah slot PCI Express dan ventilasi untuk exhaust. 1 buah 120 mm fan juga udah disertain Vantex di case ini. Yang menarik di sini adalah mounting side panel di belakang Mobo yang menggunakan thumb screw yang nempel sama side panelnya. Ini ngebantu banget buat kita-kita yang sering kehilangan baut waktu pemasangan. Nah, sekarang masuk ke bagian yang paling menarik dari case ini yaitu pastinya si tempered glass side panelnya. Gue pribadi suka banget sama tempered glass-nya Vantex P400 ini. Karena tempered glass ini, case ini juga cocok banget buat kalian yang mau pamerin hardware PC kalian karena semua bagian di dalam case dan semua hardware yang terpasang di dalam case ini bener-bener kelihatan dengan jelas. Dengan adanya list hitam di bagian ujung glass ini, kita juga bisa meminimalisir sidik jari yang biasanya nempel-nempel di kaca dan untuk nutupin frame case di belakang tempered glass ini. Yang gue sayangin di sini mungkin adalah sistem mounting tempered glass ini. Tempered glass ini dimount dengan 4 thumb screw standar dan untuk pemasangannya kalian harus ngepasin glass ini ke 4 lubang baut ini yang menurut gue agak ngeri dan mesti ekstra hati-hati waktu instalasi. Gue lebih suka kalau Vantex ngasih semacam penyangga di bagian bawah glass ini biar jadi lebih aman. Di bagian belakang motherboard kita bisa lihat ada 3 buah Velcro straps yang disediain Vantex untuk mempermudah kabel management. Di sini juga ada 2 buah mounting bracket untuk SSD yang bisa kalian copot cuma dengan menarik bracket ini ke arah atas. So, thank you Vantex. Di bagian bawah adalah tempat di mana kita menginstal PSU kita yang support PSU dengan panjang sampai dengan 270 mm. Di sini juga ada tempat hard disk drive yang bisa kalian lepas dengan mudah dan jika itu kurang, Vantex menjual bracket secara terpisah dan kalian bisa masang hard disk drive tambahan di sini. Masuk ke bagian dalam, case ini menurut gue cukup simpel dan rapih. Ruang buat kabel-kabel di sini udah dilengkapi dengan karet buat ngebantu kita biar kabel manajemen jadi lebih rapih. Dan penempatannya pun juga udah pas banget. Adanya cover PSU di bagian bawah sini juga bikin case ini nggak berantakan sama kabel-kabel PSU yang biasanya kita lihat di case-case tanpa PSU cover seperti ini. Plusnya berarti kita nggak perlu beli PSU modular cuma karena alasan kabel manajemen kalau kita lagi bener-bener low on budget.
Persis di bagian atas dan di bawah mobo kita disediain sedikit celah buat kabel-kabel kayak kabel CPU dari PSU ataupun kabel-kabel I/O connector, jadi nggak semua kabel mesti lewat lubang di samping mobo yang biasanya bikin build kita jadi kelihatan amburadul. Buat CPU cooler kita punya clearance yang tingginya maksimal sampai dengan 170 mm dan 395 mm untuk panjang maksimal VGA-nya. Jadi CPU cooler kayak Hyper 212 Evo atau VGA panjang dengan 3 fan pasti bisa masuk di case ini. Kesimpulannya, kenapa case ini bisa dibilang premium? Karena menurut gue overall case ini bener-bener bisa jadi pesaing berat buat case dengan full side panel window kayak NZXT S340 karena harganya yang cukup kompetitif. Adanya RGB strip secara gratis dan built-in LED controller menurut gue bener-bener jadi poin plus buat mendongkrak tampilan build kita. Hal yang mungkin gue kurang suka dari case ini mungkin cuma model dust filter di bagian depannya aja yang sedikit kurang efektif dan ini terbukti setelah beberapa hari pemakaian. Minimnya space di ventilasi bagian atas juga jadi catatan penting buat kalian yang mau masang radiator di bagian atas. Dan yang terakhir mungkin kabel front I/O ini yang menurut gue sedikit kurang rapih dan sedikit mengganggu kerapihan bagian dalam case. So, gimana pendapat kalian tentang case ini? Apa mungkin case ini bisa nyaingin NZXT S340 yang lagi ngetrend di pasaran sekarang ini? Kasih tahu kita dengan memberikan komentar di kolom komentar. Seperti biasa, kita minta supportnya dengan cara beri like dan share video ini serta subscribe channel kita Teman Rakit. Thank you guys for watching and as always, see you again in the next video.